O zorqv yieqv mienh muoz-doic oc, baengh orn ih hnoi ndau wuov 2 hlaax saeng-luoqc oc, mbuo maaih qangx nyei daaih caux jienv ndau พี่ Ong, พี่ Ong ndiev บ้านหมี่ daaih nziaauc liuz maaih ndau wuov janx-daic yinh, mbuo mv gaengh taux ziangh hoc mingh nor, yie mbuo maaih deix dien ziangh hoc mbenc hitv deix dangh lungh aanx mingh nor, yie mbuo duqv maaih qangx lauh haic mv duqv caux พี่ Ong baaux nzung aqv oc. Jeiv faix ziangh hoc se duqv baaux maac nyei ih zanc. Nor laengz zingh Tin-Hungh yienc jauv พี่ Ong daaih caux jienv taux zingh maaiz liuz mv hiuv duqv nor, zuqc hnyouv nor, heuc jienv daaih baaux nzung oc, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo baaux diuh nzung gorngv, mv diuh nzung hnamv daaih Meiv Guoqv mienh muoz mbei, haaix dauh fiev daaih mbei, mv baac maaih eix leiz longx haic orqc liuz nor, oix lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Ninh yiem Matv^taai Sou da'feix zaang 19, 20 ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Naaiv se ninh mbuo fiev daaih yiem naaiv yiemc Ging-Sou fiev cuotv daaih oc. Hnangv naaiv nor mbuo lomh nzoih haaix dauh haih baaux nor caux jienv lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Baaux naaiv diuh nzung orn mbuo nyei hnyouv. Daaih gan yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie jangx meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauz nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungz gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz mingh haaix, liemh fai doix nyiemc sienx Ziouv Yesu. Duqv njoux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, guangc jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yangh ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Nyiemc siec lorz duqv nyaanh, jangx ganh nyei mienh mingh lorz ziouc duqv hopv. Ziouv nyei en oix bun dauh dauh haih duqv goiv nyauv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. Daaih gan yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauz nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungz gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih, mienh daaih goiv nyauv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yangh ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih gan Ziangh yie zuotc yie zoux kuv fienx gorx, zuqc siev maengc yaac siev zinh nyaanh, yaac siev muangx doic, zoux haengh douh zuqc kuv fienx. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziangh zanc jaax njoux mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv duqv haiz jiex Yesu nyei kuv fienx. Zaux heix zaih haiz biaav ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zunh heix douh zuqc kuv fienx. Zaux heix zaih haiz biaav ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douh zuqc kuv fienx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaux heix zaih haiz piatv ziangh hoc, gunv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh zuqc mienh muoz-doic bieqc daaih mangc yaac ceng Tin-Hungh yiem naaiv diuh nzung oc. Ih hnoi baac nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Ih hnoi วันที่ วันที่ 4 oc, กุมภา 4 fai 5 ที่ 5 เหรอ วันที่ 5 Oc, เจ้าเย็บ แต่ว่า วันที่ 5 วันที่ 6 เหมือนขึ้นมาวันที่ วันที่ 6 แล้ว 6 แล้วเหรอ เพราะว่าหน่วยเสียส่งวันที่ 6 อ่ะ อ๋อ ใช่ ของต่องนะ ต้องต่อง แต่ตัดกว่างนะ มันได้เบอร์เปิดหาล่ะ นี่ ที่ 6 อ่ะ อันนั้นนะ มาถึงรบกวน โอ้ โอเค Ih hnoi ndau wuov zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi ndau wuov janx nyei 6 hlaax 2 oc. Naaiv mbuo aengx maaih qangx ih hnoi ndau wuov พี่ Ongc daaih nziaauc yie mbuo Zingh Maix yiem duqv caux yie bueix naaiv yiemc muonz nyei lorqc. 6 hlaax nyei hlaax, siou, gengh siou, siou. 2 hlaax, 2 hlaax 26. 6 hlaax. Aengx gorngv siang oc.